اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم، آل محمد وسلم. Цул тӀаьхьа массарна дош луш иштта меттиге дагахь долуш. ХӀинца тхуна личный дискуссия хилла тхуна. Между двумя человеками. Цхьа вай, цхьа болх дӀаболабо, Джамбулат шен доклад хьаешийна, иза ваьллачул тӀаьхьа тӀаккха хаттар, жоп иштта. И меттиг хьаеш. Джамбулат, давай, давай, давай. Массо а къоман хилла долу сий, лерам, аьтто дӀакхелхина болу кӀентий буй, церан цӀарах, церан баьржина ду цхьа шен гӀуллакхаш. Вай царна барт бийр дерг ву вай цу дӀакхелхина болу къонахашна. Церан цӀийнан мах бу вай хьаьвзаш, вай дийна даьхначарца. ХӀокхул хьалха гулам болуш, хьалхашка аьлла, кхин цкъа а суна уггар позитивш суна хилар тӀемалхош дийр хӀума ду. Новкъа ду аьлча, амма маршо новкъахь лаьттина болу хьалха болуш паччахьаш тӀера, рогӀера тӀом бина лазар бу вай тӀемалой мужаьча кхаччалца, цара бина болу некъ, жӀаьлча ду аьлча, кхечу бусалба адам гӀалат хуьлуш ду, адам гӀалат долуш ду. Амма зулам далуш къоман ямарта а хилла, вайн хеш ду уьш тахана. Ямарта а хилла, къам къинтӀера дика а лууш, и къам халкъ дика а лууш, шайна санна, тахана бац уьш, дӀабахна уьш. Боьрша вай дакъа бахна, коча санна, сийсаз хилла, АллахӀ Дала субхьанаху ва тагӀала лоруш долчу нахаца деза. Тахана со декъала адвокат ву, делахь сайн бохучу хьокъана, цхьа жимма цу кӀентан сий лардеш хьокъана, церан Дала сий дойла, церан хьакъ ду вайна хаа дац, вайна хаа дац. И хьалха ду. Масала, вай уьш бац боху турпалхой. Хестийна турпалхой бац боху уьш. ЦӀераш дагайойту: ЖовхӀар, Зелим, Шамил, Хьамза. Ваха, масала, массо а уьш, массо а бийца уьш, тӀаккха кхин вахарнаш вахана, я шайн ваха лаьтта вай цӀераш доьзна болуш, турпалхой, къонахой уьш вай къоман. Тахана и кӀентий уьш шен къоман юкъахь лаьтта кӀентий бацахь, къонахий бацахь, цара лелийна маьрша нах бацахь, цара лелийна къоман ямарт йолахь. ТӀаккха сан хаттар ду, хӀокхул хьалха тахана цу махкахь вай вазвина вахана, цунна бӀаьргаш а луш, обург Зелим мила ву? ТӀаккха вай тахана вазвинчул кхин болу вахана, вай лакха, вай цӀе яхьна, вай махкахь вевзина вай къонахий болу вахана, Тайми Бийболат, Вилтар болу вахана, ЦӀонтаров Шуьхьайб, Бенов Байсал, Эсленжун Усу Шейх, и массо а уьш вахана, Ати, Оьтаров Ахьмад, ва кхидӀа долу массо а шайх, массо а хьажа эцна. И нах цара бина хӀун некъ бу? Цара бина бац маршо некъ. Вай маршо 1991 шо, 9 сентябрь кхайкхина, маршо некъ хьалаьцна сиз баьхьаш вара вай къоман. Кху башхалла хилча цаьрга маршонна юкъахь билгалдийр, тахана виц озанна гучудевлла вай къонахчунна юкъахь кху башхалла. Хьош къонахой бацахь, хьош ямартло делахь, вай ала дезаш хӀума, цул хьалха уьш ямартло дела аьлла. Уьш а ямартло делахь, тӀаккха муьлш бу вай? Вай къонахой тӀаккха муьлш буьсур бу? Бойсал дӀаваьккхича, Зеркъа дӀаваьккхича, Шел Мансур дӀаваьккхича, Биса Мансур цӀераш яьккхича, къонахой дӀаваьккхича, мила буьсу вай къонахой тӀаккха? Я вай къонах валаза и боху къам ду вай, вай къоман тӀе? Оцу сий доцуш къам ду вай? ХӀа, иштта хуьлу и тӀаккха? И суна бакъ лозаме хеташ ду иза, тахана вай политикан кхетамаш кечйина йиш йолуш бу, декъала йиш йолуш бу. Амма шен къоман къонахой сий хьешар, и чӀогӀа осал сийсаздо йолуш, вай къоман сийсаздо йолуш хета суна. Сан массара а декъала суна бен дац, амма шен нохчо ву хета, шен къонахой сий дан дӀахьош. Вай дайша, вай дайша дуьйна хьакхуьйча, кегий долуш цхьа Ӏадат хилла хьалха, хьан вийца нохчийн къонахой, вай багарбеш ду тӀаккха. Вайтаров Ахьмад ва Тайми Бибо, Тади Сурков ва тахана мишта ду, тахана вай кхаьчна кхаьчна ду. Ма хилахь а реза, царна дина политика некъан ду, амма хьайн къоман къонахой сий ма хьешахь, цхьа а вац, хьан ца хилла. ТӀаккха шолгӀа вай олуш ду, и вай пачхьалкх я догӀна вай охлу дац, я вайн хуур дац, царца пачхьалкх кхиъна дел хьан дац олу. Иза хӀинца тахана а хезна хӀокху темашкахь. И союз йоьхначу хенахь пачхьалкх хьан кхайкхина аьлла, цу хенахь хезна вайн. Цхьа нах хилла, вайн компьютеран моз бала ца хаьа, чиркх чу догӀна, и сервер чу догӀна, иза чу бала ца хаьа вайн бохуш, цхьа декъаза хилла хезна вайн. Уьш ма тахана вай вахкийш дац, цхьа миччи чарх чу дац. И чарх ши цӀа хьаьжча ца йоккхуш. Я чарх йоккхуш, хьалха дац нах. И тайпа шен къоман декъаза хилла нах, уьш цхьа жимма дара чохь, шен сий пусар долуш, шаьш ца везаш, лайгара амал луш хета суна. Вай ву хьекъал долуш, шу со долу нах. Вай ву кхидолу къаьмнаш сан пачхьалкх хир долуш, и дӀатехьа хир долуш. Къам бу вай. ТӀаккха вай гайтира шу пачхьалкхана олу вай. Гиркхо хӀу пачхьалкх. ХӀу гайтира вай? Массеран вай гайтира. Вай пачхьалкх кхайкхинчул тӀаьхьа кхо шо дерриг дуьхьал тӀом балийна. Оцу кхаа шарна чохь оцу совет Ӏедало шена шен Ӏедал бух латтор, оцу вай къоман тӀехь латтор кхиъна болу наха, кхайкхина болу наха, и яло я ца яло гайта а ца гайтира кхаа шарна чохь уьш оппозиция болу. Тахана и нах ямарт хилла вай къоман бохуш болу нах бу. Именно и нах со царна цӀе шаьш ца лаьа. Цара, именно цара тӀебехира тӀом бахьана, это выманщики, хӀо шуна тӀе долуш бац, шу хьабуьйгӀуш ма гӀо, ахча бу, герз бу, вай нах вахьа боху, цхьаьна бу, шин бен, ши бен бу, баттахь бу. Цхьа де бери, ши де бери, бутт бери, масех кхо шо бери, герз бери, ахча бери, шу бери, лата бери, хӀума бери ца бери. ХӀунда ца гира къоман маршо? И дӀадерза, дӀадерза. Историяхь вайна, тахана вайна дерг доша хьан, вай кхетам, шен меттиг вайша нах дан вай. Дуьнен чохь массо а адамаш, цхьа адамаш, вай нохчо хьо ма лахь. Наха волчу вай масал юуш ванна. Хьекъал, нехан ша хьема, Ӏалам шера ша хьема, хицлу вай хеза. Цхьа а пачхьалкх яц дуьнен чохь, аса вай чохь хилла йолу внутренний процесс ю, вовшах къовсам, некъ муха бан, пачхьалкх иштта еза, уьш еза, уьш хилаза, оцунах чекхъялаза, дуьнен чохь хӀиттина лехна пачхьалкхашкахь, ингалс пачхьалкх хуьлийла, Америка хуьлийла иза, Европе, Берлин, немцой, я Жапон, масала, Персия, цхьа а пачхьалкх царах чекхъялаза яц. Вайна кхо шо тӀе дац, цу хьадисана, 100 шо Ӏам бина Европа. 100 шо Ӏам бина, 30 шо, тридцатилетняя война, столетняя война, семилетняя война. И столетняя война, аьлча, ингалсхошний, берлинхошний а хилла моьтту тӀом. Уьш цхьа Ӏам йолуш ма хилла, меттиг нормально дӀабахана хилла цига. ХӀара шайн дай мохк болуш иза уьш. Это всё было внутренний процесс. Вай оцу хан оьшур яцара. Дуьххьара тӀом дӀабаьлча тӀаьхьа, тӀамо дохийна хан, революци яьккхинчу тӀаьхьа СССР-ехь маршонвезара, криминал, бандитизм, борьба с басмачеством, чарга валахь нах хан дезара. 30-е годы дӀаелла дац хаза. Вай ницкъ тӀехь лаьцна ши кӀант хан, вай тӀом лайнера, вай мохк лайнера, вай массо а завод лайнера, вай белхан меттигаш яцара. Адам шен ма-хуьллу хене дала лаьцна. Бакъ ду шаьш меттиг тӀе олу ду, харц ду, харц ду, тӀамо дарба динехь, тӀеман психолог хуьлу цхьанне. Диканиг дикачу агӀор ца хуьлу. Дера хӀума тӀаккха хьашт доцурш лелийна дона. Амма вайна тӀе ца баьлча, вай кхин цхьа шина шарахь, пхи шарахь, хьанна хаа деза вай? Аллаху аӀлам, Далла хаьа, динехьара цхьа шеко доцуш, къомо ца сацийнехьара, шаьш а лелош дерг дош дац, вовшах а лелош, дан муьлш мас, мел Ӏийр ду, мел яьлла ду аьлла, валлахӀи Ӏазим, вай сацар болуш ма дац. Вайн юкъахь сацар болуш ма ца сецча, хера дац. Даим иштта нахе дӀадахана ца хӀума. И нахе шен бакъдолу цхьа условиш санна, условиш дерриш хьуна. И къаьстина вай доьхур дац иза хьуна. Вай тахана тӀехъяьхча, вай пачхьалкхе оху дац, хьакъ дац хьуна. Иза массо а къоман йогӀуш процесс ю. Цундела и дера аса велша, вай къоман хьакъахь, дан уьш харц ецу хьуна. Иза идеологический диверсия ецу вай къоман хьакъахь. Вай веш, вай дог вай вахьаш. Вай АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлаллин къинаш хетийла, дуьненан а догӀу, нохчийн шан аьлча вахана, вай муха дерг хаьа вайна. ХӀокху Европехь, Ӏаламашкахь, тахана сийсазаллин декъе хилар вахана. АлхьамдулиллахӀ, хӀокху хьолехь, алхьамдулиллахӀ, фи кулли хьал, Далла хастам бу массо а хьолехь. ХӀара гареш ма бу. ХӀара вай гареш ца хилахьара, вай Далла хьоьгур дац. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха оцу 6-чу сентябрь генахь лаьцна баьхна бу шуна цхьа жима ответственный дара. Вайн тахана лазаме дерг хӀун ду? Суна тахана цхьамма тидам тӀедогӀийта, вайн лазаме дерг. Истори вайн ма-хаъара, шен циклашкахь хьуьйсуш лелаш ю. ХӀора къам шен йолу цикл хьадаьхна, хӀора къоман исторехь цхьа гӀайрат турпал боху, гӀайрат турпал боху, турпал боху, вай къоман гӀайрат турпал боху, и даим цхьа кӀотуьйш, цхьа кӀотуьйш. Вайн хаьа, хӀора 50 шо даьлча, хӀора вайн юкъа тӀом тӀе боху, вай хьовзий, вай дайшка, хӀора дай ча вина тӀом тӀе боху. Вай дайшка хьийша чу истори. Ӏарбой, Ӏарбой къоман масала, леррина хилла сан хӀусам ваьлла иза вахана. Церан истори 1000 шарахь вахана, де цхьа хьехна шуна вахана. И тайпанаш вовшах кхеташ, вовшах кхуьуш. Иран йохий, Византий йохий, цӀербохуш лорур ю уьш, ю шаьш хьаьрча дӀахьоьжуш, ю уьш вовшах. Иштта 1000 шарахь лаьттина хӀума, юма, иза Дала вайх геннелаш ду вахана, амма цо хийцина иза вахана. Дера вахьйу долуш, шен ца хилахь, кхечу къаьмнашкахь хилла уьш масала хӀинца. Дела волуш ву, боьха нах бу, монголаш бу, Чингисхан вахана. Иза цунна мел хастам бара вахана, шен къомана и цикл уьш пирваташ хилла, со ван вай къомана цхьа зама йохур ю. Иштта цхьа зама йохур ю, цхьа гӀайрат турпал волуш, хӀора 30 шарахь тӀехьийша къам бу, цунна иза хьадогӀур долуш. Вай бакъ маршонаш ду кхайкхош, и маршонаш хьаьвзина тӀом тӀе бохуш. Оцу тӀамо къомана, халкъана бохамаш бохьуш, адамаш дой, мохк бохо, хӀусамаш бохо, я сингаттамаш хуьлу, белхамаш хуьлу. ХӀунда хьийзо иштта нах? Юха юха, дера хьийзо, ца хьийзача уьш хуьлу вай, гуш ду тахана. Тахана марийш, чуваш, немаш, цӀераш йисина цу къаьмнийн. ХӀуманна йисина цу къаьмнийн. ГӀазкхи вуй? И хӀума хилча тӀаккха вай хӀун дан вахана? Чечен. ГӀазкхи волуш, багахь хаьттича чечен ву. И хӀума хилча, и хир ду вай аьлча, валлахӀи, Ӏазим вай, хиларш гуш ду аьлча. ТӀаккха орчу аьлча дерг, маршо Ӏамийна, маршо яхьу, хӀара вай тахана, вай ма дац вайнаш, жовхӀар ма вац вайнаш. БӀаьршашкахь вай дайша хьаьрца бо, шаьш хӀума йолу хилар вай дай. Ма бара вай сийсаз. Цара болийна, церан хьакъ долу тӀаьхье хир вай. Вай маршо долу ахьа, орчу ваьлча стаг, и чу хьалавала ца гӀерташ, и чу цхьа ши ву, ши ву, эс орчу хьалавала. Хьалавала гӀертача чу егахьа, хьалавала бахьана хир дац цунна. Да, цхьа бахьана тийса веш хир дац. Вай гонаш тийса веш ву. ХӀора 30 шарахь буьйса гонаш бу, гонаш бу къоман тийса веш ву. Дала вайна ма хаьа, къонахойх ю, кху насл бен тосур. ХӀокху баша арадовла цо. Цхьана дийнахь Дала ма арадовла. Массо а къам, со а къам, массо а къам чекхдаьлла ду шуна. ХӀокхунах чекхдаьлла къам, кхечу къоман лай, цуьнан дӀадаьлла ду шуна, хӀокхунах чекхдаьлла къам дӀадахьа ду шуна. Цундела цхьа шеко нах вай хир деш дац, хӀара некъ вай дайша болабина, вайнах чекхбалахь дика дара вай бераш ца ховш. Маца цхьана дийнахь чекхбала деш дац ховш. Маршо дац, дац. ХӀа, ас дуьхьал билгалдаьккхинарг суна лазаме деш ду. Гонаш тосучу хенахь, хӀинца тахана вай де, Вай къам муьлхачу дене кхаьчна. Юха гӀо тӀе са вай дона, юха муьлхачу дене кхаьчна. Вай баккха тахана хила аьтто, вай къом цӀена хила дац, тахана хила маьрша вай къом цӀена хила яц баккха. ХӀун маьрша, дин маьрша, маьждигаш вайга баккха, ламазаш вайга, вайга ламаз вайга дац. Баккха цхьа зама яьлла вай, вай дагахь йолуш зама, и Ӏедал вай тӀехь муьрг яьлла, чохь ламаз дан йиш йоцуш, маьждиг чохь зама яьлла вай. Амма вай бӀаьрзе ма ца деза. Вайна имамашна жумӀа юхучу хенахь, шуьга шайн шарӀ дезар ду, шу сагӀа дохур дац, шуьга шу воккха бусург бац аьлла, паччахьо дош ду, Барятинский элира догӀуна. И дош цхьана юкъахь ма дан дийца, мел хан дан ца долу суна догӀуна. Амма шайн Ӏедал дӀахӀоьттина чӀагӀдеш дац, массо а бакъонаш дӀахьо, юьйнехь сийсаз баьхкина там. ШозлагӀа совет ӀедалхӀоьттинчу хенахь, кхин цкъа а йолуш бакъонаш. 28 шо кхаччалц боху санна, къоман шен Ӏадатца шарӀ бакъо, кхидолу маьршо, оьшуш дин маьршо, къоман маьршо жиъна вай, юха шайн Ӏедал чӀагӀдинехь лахьа шаьш. ХӀинца вай маршо кхайкхочу хенахь, вай кхайкхина маршо тӀехь догӀуна, хахкара чекхдевлла догӀуна, хеза вай кхидолу, вай сан автономи республикаш долу, РСФСР чохь долу къаьмнаш. Вай нохчашна догӀуна маршо кхайкхо, хьалха бакъонаш боху, царна бакъонаш дӀаелира. Вай царна Ӏовдал хӀунда бахара, хӀунда бахара вай, ас дуьйцуш волу, ас дуьххьара къам вай хаьаш дӀа вайца. Ас Ӏедал гӀортор кхаьчна долу, жовхӀар нах, аш Ӏедал ца хӀиттадо болу, нах дуьйцуш аьлча, профессорш, цӀерш даьхча дуьйцуш. Цара санна, разграничение полномочий, особый шайн статус хӀунда яьккхина, хьекъале хӀунда цара хӀунда вай Ӏовдал, хӀунда вай сонта бац аьлла. Вайниг сонта яц. Вай къоман, цхьа особенность ю вай къоман, вай хӀуманна бахьана шен урамера боху. Вай къоман достоинство деза. Вай кӀезиг хӀуманаш тӀе ца хилла. КӀезиг хӀуманаш разграничиться вай къоман. Алхьамдулиллах, вай долуш, Дала вай ма доккхийла вай. Вай хьалха бакъ дийр, чекхо дийр, чекх дийр, тӀаьхьо дийр вай. Ас дуьйцура, ас вай динчу тӀехьа, тӀехьа ас паровоза бохуш вуьш вара. Вайн тӀехь еххарг вай вадан метта, вай лулахош дира, Поволжье къаьмнаш дира. Даже СНГ юкъахь пачхьалкхаш ю тахана, марша дӀаелла царна, юридически де-юре дӀаелла, цара а дира еха. Цара еха тахана Украине хьаьжча бу, Гуьржи хьаьжча бу вай. Бакъдолу марша виза бен царна тӀехь деш тӀе гуш ду вай. Еха дира, вай бохам баьхнехь, хадам хаьднехь, хӀинца со кхелашкахь догӀуна, мичахь дезаш разграничение полномочий дахье, дагавар дахье, дахье, ца дахье. Причём церемония ца дина догӀуна, хетта хьуна, оьшуш дара иза, сегодня нет необходимости, бах. Нахе, не церемония, всё, чекхдина дагавар догӀуна. ГӀайбаташ, бакъонаш, почти что виза ван бакъонаш. ХӀокху шайн пачхьалкх арахь вина, непосредственно маьрша хьалхарш санна, гӀезалш шайн консульство, посольство шайн, кхин дукха бакъонаш, йоза шайн хӀуманца яхье. ГӀазкхийн пачхьалкхан чохь кириллица йоза долу, кириллица дац, привести в соответствие основным законам аьлла, дохьа дӀаяхье. И бу кхин некъ, вай тахана юьхьар кхаьчна. Тахана уже гуш ду, цу чекхе муха ю. И хӀума хир ду хууш, ас бахьана кормехь чу ду. Дала сий дойла церан, буьззал къулбар дӀаболуш. И хӀума дара суна лууш, вай маршонна бакъахь. ХӀорш кхин дукха ас кечйина дара хабар, тахана вай цхьа жима хан кӀезиг ю, вай хан кӀезиг ю, хӀорш цхьадерш шийна дика ду аса вай. ХӀа, хӀорш вай школе дика ду, ас ван чисто форма просто. ШолгӀа ала ву, хӀинца цхьа ала яра, вай йийца вай, вай маршонна дика дац. Дала дахьа, вежарий, Дала дахьа. Цхьа де догӀу ду шуна. Хьажал, маза турпал ву вуй тахана школа. Орца чирвой, турпой, бусулба нах, ши къоман, тахана иза муй, турпал ву вуй иза. Тахана тӀейогӀу заман чохь вай къомана шена хета дош ала маьрша там ду те? Валлахи, биллахи, тахана яра нийса хадам нах вуй, ша цхьа ши къоман яц хадам иза нах. Турпалхо шена, там бехкинчу вай къоман хадам луш. Цундела шен вай, хӀара вай гур вай некъ, хӀара вай гур вай некъ, вай тахана зача ца хилла, Дала ман тӀехь бохучара, валлахи, ша Ӏаммаш, вай хадамаш, вай гӀалаш ду, цхьа ши къоман. ГӀаза цхьа вай хьайна хилла яц. Амма, валлахи, валлахи, сан дог тешна ду, хӀара некъ цхьана дийнахь чекхдоккхур ду вай тӀаьхьа, иншааллах. И дӀадели, шолгӀа суна ала лууш дерг, хӀинца вайгахь ду, тахана вай барт хӀун дийр дара те, сингаттам бу вай, хӀара ша цхьа къаьстина. Цхьа дийр ду вай, маршалла, хӀара шолгӀа ду. ХӀара чӀогӀа лазаме хӀума ду вай. Вай хӀинца хӀинца вай чохь вовшах ала тесла, дӀа вовшах, схьа вовшах. Вайн цхьа хӀума хаа деза, хӀара хӀума ша цкъа кхача баьхча, хӀокху хенал даккхий хилла вай цхьа Ӏама. ХӀорш кегий ду хӀара хӀумаш. Иштта хӀумаш, хӀорш кегий ду. ХӀокху хенал даккхий хилла вай цхьа Ӏама, хӀара хӀумаш цкъа кхача баьхча. Политик бохург иза йоккха цӀе ю иза. Ӏедал бохург йоккха цӀе ю, цхьа шеко йоцуш. Политик бохург йоккха цӀе ю. Политик бохург ду жима, йоккха къастам. Вай дийцира, вай къоман цхьа особенность ю, и бахьана орам хаа. Вай хьалха бахана политикаш бакъ бара. Хьажал, оцу хенахь бахана, шен меттиг сий дина. Шеца хабар бен болу, дуьнен тӀехь хьокъуш пачхьалкх, пачхьалкх шен меттиг хаьа. И меттиг, аса тӀехь мукъа ца луш чекхвалийна, цхьа пачхьалкх боху, тӀе беш боху, тӀе дукха дара, дийца. ЦӀа хилла йолуш. Уьш ша, иза цхьа кӀезиг йолуш, цхьа размер йолуш ца ду иза, да. ХӀан-хӀа, дац ма дийцахь компромисс. Компромисс хила езаш политики. Амма принципиально йолуш тӀехь, гӀайгӀа чекхвалийна политика. Тахана ас кху кхайкхам бу политикаш. Тахана ладогӀарш, Муса, Ахьмад, Абу-Бакр, Ярагъ, Ризван, шу даккхий ду, шу долча дан хӀума а дац. Аша тхо кегийрхой аша яьккхича. Шуна тхуна ца гина, гина, тхуна ца гина, тхо ву шуна. Тхо шу дехар ду. Принцип шу цхьаьна дийр дац, баха шу масех принцип ю. Кегий хӀумаш, кегий хӀумаш тӀехула хьажий, доккха гинчул тӀаьхьа, коьрта хьалха гинчул тӀаьхьа, кегий хӀумаш са луш, цу тӀехь барт бан хаа, иза умение находить компромиссы, договороспособность политикашна. Иштта ца аьлча, шу хьагулдан кегий хӀумаш са лаьа, и дацахь, иштта ца аьлча, и цхьа аьлла, тхуна и хеттарш шу аьлла, хӀокху вочу Ахьмадна, Ахьмадина накъосташна шуьга кхин массо а Сайд Хьасан хуьлийла, массо а Аптий Бислуканов хуьлийла, я Хаважи Сиддиев хуьлийла, муьлхха а хаза вочу массарна Аптий Бакаев, массо а вочу бакъдеш. Шу тхан даккхий ду. Тхо шу кегий ду. Шуна тӀе Ӏадат ду. Шайга хаза са байту, дера шен бахьана. Шайга барта байту. И дехар аса шу. Сан нах аса. Я барт бой. Нийса, нийса, барт, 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 вай къоман барт бу шуна. Вай хӀокху хьалха схьаьрга, вай уьш дерш, цхьа халонех гӀерташ. Адамаш иштта дала бесса со кхаьрна ду кхетамаш тӀехь. Цхьаьна цхьа кхетар, цхьаьна кхетар бо ву, эчки, уьш ю, уьш ю дац. Массо а тӀехь барт беш дац, цхьа кхетар дац, цхьаьна цхьаьна кхетар. Нана цхьаьна ден вежарий ца хуьлу, цхьаьна ден амалш. Делахь а вежарий букъаш тахана. Шайн йолчу нана баккъал доцуш, нана шайн кӀелча кхетар доцуш. Иштта ду вежарий. Хьо куьйга уьш буй бу. Вай хӀара хилча, оьшуш хилла хилча, иштта хилар хӀума а дац. Уьш массо а оьшуш хилча, хӀара ду вай дуьйцург. ТӀаккха нохчий, бусулба бохург царна къаьстина дац. Вай дайца хица дара дохьуна, массо а нохчий бусулба бу, а массо а бусулба нохчий бац, уьш хица. Аса дайна да, уьш хица, нах уьш хица, иза хица, иза. Иза шига дукха маьӀнаш даьлча, уьш цхьа кӀорге чулацам уьш хица, уьш. Да, дена, да, суса дена, да, суса, да, суса. Ас хӀинца цунах лаьцна дийцарш дахар, ас доццу шуьга, вай политикаш кхоийла, диц ма дой, бусулба динехь йоцу политика вай къоман къобал йоцуш яц. Бусулба динехь йоцу политика хьалха заманашкахь йина яц, хӀокхул тӀаьхьа вай къоман къобал йоцуш яц. Вай хуьлуш противодействие цу тӀехь хуьлуш ю. Ша политик валахь, шен къоман сагатта валахь, шен къоман хьашт дагахь валахь, и цо шен цӀарна ца гой. И ахьа хӀусам чӀогӀа хӀума дара. И ца динарг аса къоман, аса историн баьргасий тӀе хир ву. ТӀаккха и конфликт поколений кегийрхошка аьлла дара. Кегийрхой аса динарг ши агӀо ду. Шаьлта ши агӀо ду. Иштта динарг ши агӀо ду. Идеологи муьлхха мостагӀчун ловза яккхаш хилча. Хьоьгахьа, шегахьа. Кегийрхой баккхийчеран лоьраш вовшах лаьцна. ХӀинца тахана Шемал Сухьан чохь долу, хьуна Шемал хьаван, масех эзар бах цхьаболчара, цхьаболчара эзар бах. ХӀора цхьа Шина дийнахь дӀакхелхина вайна нохчий. ХӀора цхьа мех ву. Иза дика хетийна ма бу уьш. Даг чохь иман долу, дин дезаш, Делан дин дезаш. Цхьа муха тӀехь лаца лаьцна уьш долу. Цундела кегийрхошка собаре хилахьара, сихалахьара, ладугӀуш хилахьара, и тахана, дӀаволчун хьалха сан бира. Валлахи, массеран а даг чохь доккха ма ду иза. Бусалба вежарш болчу хан ду вай. И суьрташ вай къаьстина дагах дехар ду, ша эзар Ӏойша хало хьаьдда даг ду, цхьа дагах дезаш ма ду иза. И ша ду, амма вай хӀун дан деза? Вайгахь ша хӀун дехар дан ду вай? Дала лардойла вай, Дала тӀедогӀуш хӀумаш ма вуьстах кхаьчча, бусалба стаг орца хеттачахь, бусалба стаг орца хеттачахь, цуьнан баг сам ца болуш ма хуьлуш, Дала лардойла, тӀе ма гойла вай. Амма ша хӀун боху ма хьовса деза. Церан гулахь долу ма хаьа даккхий къаьмнаш ду, Малайзехь, Индонезехь, вуьйцу юха Бангладеш, бусалба 2 миллион, 2,5 миллион хир вац цара бусалба. Уьш сибаш ца болу, цара тера болуш, царна юкъе бахана хӀора орца бахча къаьстина болуш вац. ШарӀица церан дехар хьалха ца. ТӀаккха ницкъ ца кхочу хӀокху беш нах бу. Ара Ӏемаш ду цара тӀе уьш Дала мукъалахь. Цара тӀе ца кхача, тӀаккха уьш схьабевлча, царна дехьарчу вайн юкъахь мел хаза туьйна дара бах. Уьш тӀе бахча ца бахь, тӀаккха дехьачарна кхочуш ца. Тахана вай массо а уггар тӀедеза хӀо дичи, хӀунда аьлча со дер долуш, балигӀ долуш, бусалба нах ду. Суна дика хета, тахана ас вас дегабарца ца бах, вайна оцу уммате мел вац ца бах, вайна оцу уммате мел вац ца бах. АлхьамдулиллахӀ, иштта долуш. Амма вай тахана хаа деза, вай дӀасаделла дер дац. Вай гӀуллакх хьалха ду. Кегийрхошна даггара вуьйцу аса, шуна ца хууш дац, Аллах иза ара вуьйцу. Дийча дехар ду аса чекх, аса тӀаккха чекх аса. Аса дерза нисдойла кегийрхош. Шу динехь ду, шу долчу динехь ду, бакъдерг шу кхиъна догӀуш хенахь, аса тахана кегийрхой шу аьхка ца хилла аса динехь. Вай 30-е годы догӀна, дешнаш хӀаллакдина, 10 эзар дешнаш хӀаллакдина вахана догӀна. ТӀаккха вай, алхьамдулиллахӀ, вай дин дӀа ца долуш, намаз-марха ца дуьтуш, вай хьакхаьчча дин даш дӀадаьхьна, тхоьга хьаделла, тхаьш бусалба ду хаийтина шуна Делан сиха. АлхьамдулиллахӀ. Вай цхьаьна тӀе хӀума дац, шун довза аьтту хилла дин, тхун довза, я тхоьл тӀехь болчун довза аьтту цхьаьна тӀе хилла дац. Оцунна вай дохо деш дац. Вай къоман вежарий, къоман вежарий, бусалба вежарий, дан ма ду вай массо а, къоман вежарий вай тахана чӀагӀо деш. Тахана жимачуьра, динехь нисвала жимачуьра воккха дай бац цхьа агӀор динехь. Шен нийса дерш хӀума лелош ма. И шен дада, шен деваша дада, цаьршинна ша муха эр, иштта бен хӀума олу воккхачу жимачуьра. Иштта бен, гӀиллакх ца лууш, халахетарна а лууш, цакхетарна а лууш, нисвала а лууш, иштта бен хӀума олу жимачуьра воккхачуьра. Воккхачо жимачуьрга шен кӀант санна, шен вешин кӀант санна, цунах тӀе а хеташ, и галваларна а лууш, и ма олийла жимачуьрга а хӀума. Дино баккхарга, баккхийчаьрца вер а волуш, кегийчаьрца къинхетам а болуш, бусалба дин амал шуна дийцар ду. И амал вай са йоккху дешкахь, вовшах тӀе хьаьжча шайна сацо вай, такфираш. Такфираш Ӏелам наха деш. Вай мутаӀеламаш дац вай. Вай тӀе кагалтахьа, махь лоцург хала Ӏесаллах. Амма хьаста-хьаста Ӏесаллачу хьалха хьажа. Махь иза ду, ас политический такфир олу цунах, цхьана тага лелош болу некъ, политикан некъ, шен харц хьаьжча, хӀара таг гӀазкхаш деш ву, ФСБ-шна ву олу. Хьо динехь шен цхьа нийса ца хаьттина вай, куфр дой вай таг, и санна политический такфир олу ас, политикехь шен резалаш ду, хӀума долуш дигича, ФСБ-шна ву. И политический такфираш, динехь вай такфираш ду. Вай вовшах тӀе а веда, вай барт болуш вай гача, вай къаьсташ ву шуна алсам болуш вай. Тахана вай вовшах барт бу, тахана вай юкъахь болу къийсамаша, хӀокхара дина зулам, и цхьацца вовшах кхаьчча, вай цхьа ваша вила а бохуш. Цо элира, вай гӀазкхий чӀагӀделла, вай сийсаз хилла аьлла. Цо бах, тахана цунна дешнаш, церан бохуш дуьйцу дац, суна хьаьжчахь даьча ду, хӀунда аьлча чӀогӀа нийса дешнаш ду. И хьалха лела гӀазкхий дешнаш, и хьалха лела муьжги дешнаш. И хьалхалера хӀумаш ду шуна, вай хьалхалера барт нохчийн къам хилчахь, хьалхалера хьалхабалла ду шуна, вай маьрша ду шуна.